Hai, minasan, konnichiwa. Genki desu ka? Selamat datang di kegiatan Minato Chishukosu. Ayo belajar self-study Minato bersama-sama yang bertemakan hiragana. Pada kesempatan kali ini, kami ingin berterima kasih terlebih dahulu kepada minasan semua yang telah meluangkan waktunya untuk hadir di kegiatan ini. Acara hari ini akan di live streaming di akun YouTube Jakdistik TV. Jadi bagi minasan yang gambar atau namanya tidak mau disiarkan, silakan menonaktifkan video dan menggantikan namanya dengan nama provinsi saja. Tapi jika minasan bersedia, silakan dinyalakan videonya ya. Anjir. Recording in progress. Nah, pertama-tama kita akan membacakan schedule kita sore ini. Hai, Adit-san, yoroshiku onegaishimasu. Kyou no schedule atau jadwal hari ini dimulai dari sekarang, pembukaan, kaishi, dan stafu shokai. Selanjutnya akan saya lanjutkan dengan perkenalan staf CFCA. Lalu akan dilanjutkan dengan belajar hiragana dengan Imai Sensei. Selanjutnya, hiragana no oboe kata atau memperkenalkan aplikasi hiragana Memorihin. Dan terakhir akan ada angket, kuis, dan mengambil foto. Nah, apa sih tujuan kegiatan kita sekarang? Kono ibento no mokuteki wa 1. Kosu wo rikai shimasu. Untuk memahami kursus-kursus yang ada di Minato. Lalu, gakushu suru no tsukai kata o rikai shimasu. Untuk memahami cara menggunakan fitur pembelajaran di Minato. Nah, selanjutnya kita akan memperkenalkan staf-staf Jepang Foundation Jakarta. Dimulai dengan Imai Sensei. はい、皆さんこんにちは、今井です。今日は一緒に勉強しましょう。はい、今井先生ありがとうございます。次は森田先生。はい、皆さん、こんにちは。聞こえますか？こんにちは。こんにちは先こんにち生。は。森田です。よろしくお願いします。 Hai, terima kasih. Selanjutnya ada Wana-san. Selamat siang semuanya. Yoroshiku onegaishimasu. Hai, terima kasih. Segi wa Anggia-san. Selamat siang semuanya, saya Anggia, yoroshiku onegaishimasu. Selanjutnya ada Adito-san. はい、皆さんよろしくお願いします。 Selanjutnya ada saya, Sheiwa. Yoroshiku onegaishimasu. Hai, minasan. Nah, sebelum dimulai, ingin saya ingatkan, jika minasan ada pertanyaan saat pelajaran berlangsung, minasan boleh menuliskan pertanyaannya di kolom chat. Nanti pertanyaan yang akan dipilih akan ditanyakan saat sesi tanya jawab. Nah, hai, Adito-san, segi. Nah, untuk yang pertama kita akan ke Imai Sensei. Imai Sensei, yoroshiku onegaishimasu. はい、では皆さん一緒にひらがなを勉強しましょ Ayo minasan, kita belajar hiragana bersama-sama. う。はい、では勉強する前にまずアイスブレイクをしたいと思います。クイズです。皆さん、 Baik, pertama kita akan kuis terlebih dahulu atau ice break. 皆さんチャットに答えを書いてください。お願いします。 Silahkan tulis jawabannya di kolom chat ya. じゃあ1問、第1問、お願いします。ひらがなはどれですか？ Nah, pertanyaan pertama, hiragana yang mana ya? いいですね。もう答えがたくさん来ています。いい Oh, ですね。 sugoi desu ne. はい、これは皆さん簡単ですかね。はい、はい、皆さんありがとうございます。いいですね。たくさん嬉しいです。はい、そうです。皆さんが書いているように答えは B です。 Ya, sesuai dengan yang minasan tulis, jawabannya adalah B. あは何の文字ですか？ Yang A itu huruf apa ya? Ada yang tahu minasan? あ、そうですね。タイラン、そうですね。そうです。タイの文字です。 Hai, itu adalah tulisan huruf Thailand.
じゃあ C、これは何の文字ですか？ Nah, untuk si, langsung dijawab. ですね。そうですね。韓国の言葉、ハングルですね。皆さんよく知っていますね。とてもいいです。すごいですね。ねえ。はい。はい。じゃあ次、もう一問あります。次の問題も見てみましょう。Hai, ada pertanyaan selanjutnya. はい。皆さん、漢字からひらがなができました。ひらがなから漢字は作られています。ひらがなは漢字から作られています。Nah, minasan, hiragana itu terbentuk dari kanji. Nah, bisa dilihat kanji-kanji itu yang membentuk hiragana. はい。皆さん、わかりますか？ Kira-kira minasan tahu tidak ya? マッチングチャットに書いてください。 Ayo kita melakukan matching. Kira-kira yang mana A, yang mana B, yang mana C ya? ね、これはさっきのクイズよりちょっと難しいですね。頑張ってみましょう。一つだけでもいいですよ。答え一つだけでも大丈夫です。Minasan ga sugoi desu ne, sensei. 結構答えも来ていますね。はい。ありがとうございます。もうわからないです。大丈夫。ちょっと待ってください。Tidak apa-apa kalau tidak tahu. Nanti kita akan belajar ya. そうですね。そろそろどうかな。ちょっと難しそうだから一緒に答え見ていきましょうか。はい。はい。じゃあ A のひらがなは Nah, kira-kira hiragana A itu dari kanji nomor berapa ya? そうですね。2の人が多いですね。そうですね。いいですね。いいですね。はい。そうです。正解は2。2の漢字からあのひらがなができました。Betul sekali, minasan. Untuk dari kanji, hiragana yang di huruf A itu ada di kanji nomor 2. ね、じゃあ、B はどうですか？ Nah, untuk yang B, hiragana yang B kira-kira dari nomor berapa ya? Sugoi desu. いいですね。そうですね。はい。B のひらがなは3の漢字からできました。Ya, hiragana yang ada di B dari kanji nomor 3. Mirip ya? そうですね。似ていますね。はい、じゃあもう終わりです。J はもうあまりですね。そうですね。hiragana C, kira-kira? So, C は1です。すごいですね。そうですね。はい。どうですか？同じですか？似ていますか？ Mirip nggak ya menurut minasan? Mirip, sensei. 似ています。ありがとうございます。そうですね。はい。じゃあ、これから一緒に勉強していきますが、チャットとか声とかでぜひ皆さん参加してください。お願いします。Nah, mulai sekarang kita akan masuk ke pembelajarannya. Untuk jawaban, minasan boleh dengan menulis di chat atau dinyalakan mic-nya juga tidak apa-apa ya. はい。じゃあ次お願いします。はい。今日は皆さんでこのひらがなコースを一緒に勉強しましょう。Hai, hari ini kita akan belajar hiragana bersama-sama. 今日一緒に勉強するのはminatoの A1 のひらがなのコースです。これです。Nah, yang akan kita pelajari hari ini adalah hiragana level A1. Jadi kalau misal kita buka website Minato, itu bisa dipilih yang A1 ini, yang sesuai yang dibulatkan oleh sensei. このコースではひらがなの読み方、書き方、あとひらがなの言葉を勉強することができます。Di kursus ini, kita dapat mempelajari cara membaca, menulis, belajar kosakata dari hiragana. はい、じゃあ次。はい、このコースの流れです。コースはイントロダクションとひらがなの読み方、書き方、ひらがなの言葉もあります。それからクイズもあります。Nah, berikut adalah step-step pembelajarannya. Kursus ini meliputi pendahuluan, yaitu huruf-huruf hiragana, cara membaca, menulis kosakata dari hiragana, dan ada juga kuisnya.
タイピングとハンドライティングと両方勉強することができます。Nah, minasan juga bisa belajar mengetik dan juga menulis hiragana. はい、では一緒に勉強したいと思います。共有変わります。Hai, kita akan langsung masuk ke Minato ya, Minasan. Minasan yang bisa bisa sambil membuka course Minato. Ayo, bisa sekalian belajar bersama. はい。はい。見えますか？大丈夫ですか？はい。これ私のマイページです。今日はこのコース一緒に勉強したいと思います。2番です。Nah, sekarang kita akan mempelajari yang nomor 2, vowels Keijiro. はい。コース開けている人がいたら一緒にやりましょう。Nah, ayo minasan yang bisa silahkan buka course-nya dan kita akan mencoba bersama-sama. Oke, ではスタート。はい、start。はい、これはひらがなの表です。今日はこの母音を一緒に勉強します。Hai, hari ini ini adalah tabel hiragana ya. Nah, kita sekarang akan belajar bowin atau huruf vokal. ねえ、じゃあ、何と読みますか？まず一緒に聞きましょう。Hai, kira-kira gimana cara bacanya ya? Yuk kita dengarkan dulu. どうですか？はい、じゃあ次これ。じゃあそれから。そして。はい、それで。はい。この5つのひらがな覚えます。どうですか？簡単ですか？難しいですか？Ayo minasan, kira-kira hari ini kita akan menghafal 5 hiragana ini. Kira-kira mudah atau susah ya?どうでしょう？はい。Minasan boleh sekalian coba-coba ya sambil disuarakan. 簡単という人とまだまだですという人がいます。はい。ありがとうございます。じゃあまだまだですの人、ヒントがあります。Nah, untuk teman-teman yang masih masih menurutnya mada-mada, nah kita ada beberapa tips untuk mengingat hiragana. ちょっと英語でやってみましょう。はい、kita akan belajar menggunakan bahasa Inggris dulu ya. はい。まずこれ。there is a snake. いいですか？スネークのです。じゃあ次。次は ears、耳ですね。ears で。はい。ears どうですか？それから、this is heavy のthis is heavy で、です。どうですか？どうかな？次は、exercise のエクササイズです。最後は皆さんゴルフしますか？ゴルフの on the green。on the green で。はい。また覚えるヒントもあります。Nah, minasan bisa lihat hint-hintonya untuk cara mengingat hiragana ya. ね、はい。じゃあ少し覚えたかチェックしたいと思います。Nah, kita mau cek nih kira-kira minasan sudah ada yang ingat belum ya? ですね。これあいうえおですね。はどれですか？左から1、2、3、4、5でいきましょうか。Kira-kira A yang mana ya? Dari sebelah kiri, 1, 2, 3, 4, 5. Minasan, boleh jawab di kolom chat? 今ね、手を挙げてる人がいるんですね。答えられますか？Silakan yang angkat tangan, akan saya nyalakan suaranya ya. アガサさん、はどれですか？ Yang keempat, Sensei.
はい、4番と言ったんです。じゃあ、これどうですか？あ、いいですね。正解ですね。ありがとうございます。 Hai, terima じゃあ、 kasih. いいわ。Kira-kira siapa yo? バル apa キさん yo? 答えられますか？はい、Balkis-san どうぞ。いないかな？他の人、チャットはどうですか？チャットでは5番と言っています。5番の人が多いですね。じゃあ5番行ってみましょう。5番これかな？はい、いいですね。はい。じゃあ次、どれですか？ Yang mana huruf U ya? ナンダさん答えられますか？ Nanda-san どうぞ。さっき、うですね。ですね。そう、うは、1、2、3。 3です。3です。はい。違います。 1番です。 1番です。誰か1番ですと言いましたね。じゃあ1番。はい。ナンダさんありがとうございます。とてもいいです。ナイストライです。 Tidak apa-apa. Terima Pergi, kasih sudah menjawab. では、ファウザンさん。ファウザンさん、カメラがオンです。3。 3、これかな？はい。はいいいですね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、じゃあもう皆さん分かりましたね。おはこれで。はい、チャットの皆さんもありがとうございます。もっと頑張りますって言ってくれてます。はい、ありがとうございます。OK、できました。はい、ありがとうございます。こうやってひらがな勉強できます。 Nah, kira-kira seperti ini kita bisa belajar hiragana ya. じゃあ今度聞いてどれですか教えてください。さっきと同じです。チャットの皆さん、1、2、3、4、5お願いします。 Nah, kali ini kita akan mendengarkan, lalu kita akan pilih dari sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5. Yang mana ya jawabannya? Hai. はい。さあ、どれですか？わかる人いますか？ Oh, 手を挙げた。手を挙げた人もいま Langkah す siapa ね。 Hai. 誰だアルフィンさんかな今話したの。 Watashi bisa menjawabnya. はい、どうぞ。 3ですね。はい。これかな？ Sesuaiです。はい。はい、これ NEXT。 じゃあ次行きましょう。じゃあまた聞きます。同じです。1、2、3、4、5。2です。誰ですか？誰ですか？答えたのは。2。はい。はい。カメラで2してくれてる人もいますね。はい、ありがとうございます。そうです。はい。2、これかな？チェック。いいですね。2です。これ、です。はい。じゃあもう一問やってみましょう。皆さん聞きます。Ayo, yang terakhir ini kira-kira apa ya? 同じです。1、2、3、4、5。4番です。他には4、4。チャットの皆さんは4。アルフィンさん4。ありがとうございます。すごいですね。ありがとうございます。はい。皆さんはすごいです。も4が多いですね。はい。じゃあ4でちょっとチェックしてみましょう。これかな？で、チェックします。はい、いいです。ちょっと時間がですね。なのでちょっと飛ばしましょうか。はい。ちょっと待ってくださいね。次もっと面白いものがあります。はい。じゃあ今度はひらがなの言葉勉強したいと思います。Nah, kali ini kita akan belajar mengenai kata-kata yang ada hiragananya. Ini bahasa Indonesia apa? Kira-kira gambar ini bahasa Indonesianya apa ya? Pagi. Pagi、そうですね。Pagiです。影、日本語で聞きます。朝。さっき勉強しました。あります。ね、朝。はい。じゃあこれは、シラさんどうぞ。Tadi kita sudah mempelajari huruf A dari asa ya. はい。
はい。Ini bahasa Indonesia apa? Rumah. Rumah、そうですね。Rumah。はい、いいです。じゃあ、日本語聞きます。家。いも勉強しました。家。 Ya, tadi kita sudah pelajari huruf I dan E ya. Iya, betul. Iya. はい、ありがとうございます。じゃあ、今度これ。bahasa Indonesia-nya apa? Nah, ini Kamar kira-kira mandi. apa ya? Mandi. はい、カマルマンディです。 mandi. そうですね。はい。どうぞチャットでも書いてください。私チェックします。 Kamar mandi. カマルマンディ、日本語で。お風呂。お風呂です。お風呂。お風呂です。しました。お風呂。はい。お風呂。お風呂ですね。お風呂。そうですね。皆さん覚えましたか？ Kira-kira minasan ingatkah? 覚えました。はい。後でチェックします。 Ayo kita cek ya. Oh, ada lanjutan. はい。Ini bahasa Indonesia-nya apa? Pantai. これはね、ラウトです。皆さん、ラウト。 Laut. 反対、ラ Laut ウト。です。はい。ラウト日本語で。海。海。海です。はい、そうです。これはバハサインドネシアにゃ。そうですね。アンジン。 Anjing. Anjing. Inu. 犬、そうですね。はい。犬。そうです。それから、ini bahasa Indonesia。 Udang. Udang. 日本語で。エビ。エビです。 Ebi. はい、皆さんも知っていますね。 Siapa namanya sama sugoi desu ne. じゃあ、これは何ですか？海。海です。海です。 Nah, kira-kira Ichi 5です。5番です。 4番です。5番です。はい、チャットの皆さんどうですか？ Hai, minasan bisa tulis di chat juga ya. Kira-kira jawabannya 1, 2, 3, 4 atau 5. あ、いいですね。チャットの皆さんもありがとうございます。5が多いですね。本当ですか？ Ayo kita cek 1じゃない sensei. ですか？あ、違います。そうです1じゃないでね。すね。 1じゃないですね。じゃあ皆さんが言っている5にしてみましょう。はい。 Minasan sugoi. 海。で、わからないときヒントも出すことができます。 Nah, saat minasan tidak tahu, kita di Minato juga ada hintnya. Nanti di hintnya bisa keluar ada romaji, u, dan mi di bawahnya. 次これは、はい、1、2、3、4、5お願いします。 3番です。 3番。 3。 3。じゃあ3と言っている人が多いから3にしましょう。はい。はいですね。 Sugoi. はい。ちょっといきましょう。これはお風呂。お風呂。1番。お風呂。 1番です チャットの皆さんも1。 1が多いですね。はい。ありがとうございます。1番。はい。ねはい。じゃあ、ここまでにして、これ、レファレンスですね。日本語にはいろいろなフォントがあります。 Nah, terdapat berbagai macam font dalam bahasa Jepang, ya. インドネシア語も一緒ですね。いろいろなデザインありますね。日本語のひらがなも同じです。 Hai, sama seperti tulisan bahasa Indonesia di komputer juga, itu ada macam-macam font ya, banyak macam-macam desainnya juga. Nah, jadi untuk hiragana nanti juga ada macam-macam bentuknya, walaupun sebenarnya sama saja dasarnya. Hai. じゃあ、もっと勉強したいですが、今日はここまでにしたいと思います。皆さん、ありがとうございました。 Hai, dari Imai Sensei sampai sini saja. Jadi minasan yang ingin melanjutkan silahkan dibuka Minatonya ya. もし質問があったら答えたいですが、アンギアさん何か質問は来ていますか？
Hai, minasan jika ada pertanyaan, silakan dituliskan di kolom chat sekarang dan jika nanti akan dibantu oleh Anggia-san untuk terjemahannya. Hai, Anggia-san, yoroshiku onegai shimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Baik, bagi peserta yang ada di Zoom maupun di YouTube, apabila ada pertanyaan silakan ya. Nanti saya akan bantu untuk bertanya kepada Imai Sensei. Ayo. さんまだ質問ないですかね。はい、まだですね。勉強に一生懸命でしたね。もし質問がなかったら後で答えましょうか。質問が来ました。来ましたか。はい、じゃあお願いします。ヤナさんからの質問です。ひらがなとカタカナの違うのは何ですか？そうですね。ひらがなとカタカナは違いますね。一つは形が違います。それから使い方も違います。Ya, jadi hiragana dan katakana itu berbeda ya. Pertama, dari bentuknya sudah berbeda, lalu juga penggunaannya pun berbeda. 今、カタカナは外国から来た言葉に使います。Untuk katakana itu biasanya dari yang asing, bahasa asing. 例えばこれスマートフォン。スマートフォンはカタカナで書きます。 Seperti contohnya HP, smartphone. Itu kita nulisnya smartphone. Itu menggunakan katakana. あと皆さんの名前もカタカナで書きますね。 Ataupun nama-nama kalian yang dari bahasa asing juga menggunakan katakana. という違いがあります。 Itulah perbedaannya. はい。他にどうですか? Baik, untuk selanjutnya ada pertanyaan dari Aryo. Aryo Sangkarano, Shitsumon desu. Sensei, どうして点があり、その後はちょっと丸々がありますね、上に。多分 P の丸とか、その後は点があります。ギとか。わかります。D。はい。そうですね。カタカナの音のひらがなの音のバリエーションのことですね。はい。Itu adalah variasi dari untuk suaranya. Jadi diperlukan ada teng-teng dan bulat-bulat di atas. Seperti kalau hi, kalau ada bulat-bulat itu jadi pi. Kalau ki ada teng-teng itu disebut gi, seperti itu. そういう音がありますと覚えるのが早いと思います。 Jadi untuk mengingatnya, kalau misalkan bulat itu P, kalau itu mungkin jadi di seperti terebi itu kan di-nya itu menggunakan teng-teng. Kalau P itu bulat. Hai. Hai. Dira さんからの質問です。はい。日本には最大ひらがな使いますか？最大？マヨリティですね。そうですね。私たちはひらがな、カタカナ、漢字全部使います。ひらがなだけはあまり使わないかな。でも私はもう漢字を忘れましたからメモを取るときよくひらがなで書きます。そうですね。はい。Jadi di Jepang itu ada tulisan hiragana, ada katakana, ada juga kanji. Tapi memang kebanyakan itu digunakannya hiragana dan katakana. Jadi sensei juga apabila kanjinya lupa, dia lebih sering menggunakan hiragana. Hiragana wa wasuremasen. Ya, kalau hiragana itu tidak dilupakan ya, tidak gampang lupa. Tapi kalau kanji itu memang gampang lupa karena penulisannya juga agak sulit. Nggak agak sulit sih, sulit bagi kita ya. Mungkin kalau orang Jepang agak sulit, kalau untuk kita sulit. Ya,なんかもう1問ぐらい行きましょうか。1問ぐらい。はい。ちょっとYouTube にはありますか？ YouTube にもありそう。イネッタさんからの質問です。はい。ひらがなの覚え方がちょっとどうすれば覚えますか？とてもいい質問ですね。これはね、次森田先生がいろいろ答えてくれると思いますから、次のセッションにで聞きましょう。はい。じゃあ他にも質問があったら答
伝えられたらいいなと思います。はい、アニヤさん、お手伝いありがとうございました。Hai, jadi untuk Pineta-san, jawabannya akan ada di penjelasan selanjutnya, sesi selanjutnya. Jadi silakan untuk mendengarkan penjelasan dari Morita Sensei. Saya kembalikan ke Sela-san. Sela-san, dozo. ありがとうございました。はい、terima kasih Angkia-san, Imai Sensei mo arigatou gozaimashita. Minasan juga pertanyaannya terima kasih ya. Pertanyaannya sangat bagus semua ya Sensei. Hai, kita akan lanjut ke setelahnya. Adito-san, yoroshiku onegai shimasu. Hai, kita akan lanjut dengan Morita Sensei Hiragana no Oboekata. Atau kita akan memperkenalkan aplikasi belajar Hiragana Memory Hint. Khusus teman-teman JF seperti Pineta-san yang ingin yang kesulitan untuk mengingat hiragana. Nah, bisa nih kita dengarkan Morita Sensei. Hai, Morita Sensei, yoroshiku onegai shimasu. はい、皆さん、こんにちは。皆さん、Konnichiwa 元気です Sensei. か？こんにちは、元気です。はい、元気です。はい。これからひらがなの覚え方、ね、説明します。皆さん、ひらがな全部知っていますか？ Minasan, kira-kira Si Minasan Cina. semua tahu hiragana tidak ya semuanya? はい、わかります。すごい。あ、しています。はい、知ってます。でもまだ、もう一まだの度、人もいると思います、ね。もう一度ください。はい。でしていはま、す。はい。ですね、皆さん、これをちょっと見てください。あ、違う。これじゃない。ちょっと待ってくださいね。あれ？よいしょ。はい、これです。今、画面を共有します。Hai, sekarang Sensei akan mengganti layarnya dan di chat itu ada linknya ya Minasan untuk yang akan dijelaskan Morita Sensei sekarang. はい、これはジャパンファウンデーションが作ったアプリです。 Nah, ini adalah aplikasi yang dibuat oleh Japan Foundation. はい、漢字のアプリもありますが、今日はひらがなメモリーヒントというアプリを紹介します。Aplikasi kanji juga ada, tapi kali ini kita akan memperkenalkan Hiragana Memory Hint. はい、英語ですね、イングリスもありますが、なんとインドネシア語、bahasaインドネシアもあります。Di aplikasi ini ada versi bahasa Inggris, tapi kali ini kita akan memperkenalkan dengan yang bahasa Indonesia ya. はい。iPhone やそれから Android ですね、ダウンロードして使うことができます。皆さんもうダウンロードしましたか？まだですか？ Nah, ini bisa di-download menggunakan HP Android maupun iPhone. Nah, Minasan kira-kira ada yang sudah download aplikasi ini belum ya? Belum, insya Allah download belum. sekarang soalnya baru tahu. Belum, mada desu ne? はいはい。グラティスですね。いつでも無料でできますので、後でダウンロードをして使ってください。Hai, aplikasi ini gratis dan Minasan bisa menggunakan aplikasi ini di mana saja. Jadi sekali Minasan sudah download, Minasan bisa pakai aplikasi ini tanpa menggunakan internet. はい。今日はその中身を一緒に見ていきましょう。 Hai, sekarang kita akan melihat dalamnya seperti apa ya. はい、これです。これですね、皆さん、これね、ここに、あれここにあります。ね。Seperti yang ditunjukkan oleh HP-nya Morita Sensei, seperti itu ya bentuknya nanti. はい。で、これは、一回インストールした後は、ずっとオフラインで使うことができます。だから、インターネットのお金も、ね、必要ありません。はい。
Jika minasan sudah install sekali saja, itu sudah ke-download semua dan minasan bisa memakainya di mana saja. Minasan tidak memerlukan internet lagi untuk mengakses aplikasi ini. おー、すごい、すごい。はい、ありがとうございます。もう一回ちょっとやってますね。はいはい。で、2つありますね。ブラジャール、ルアット、イラストラシーとクイズです。Hai, saat aplikasi terbuka, nanti akan ada 2 pilihan, belajar lewat ilustrasi dan kuis. じゃあまずこのね、イラストラシーを見てみましょう。Hai, sekarang kita akan mempelajari melalui ilustrasi ya. はい。3つありますね。サトゥペルサトゥ、パリスと、スラールひらがなですが、一番上は、一つ一つのひらがなを、覚えるヒントが書いてあります。Hai, jadi setelah membuka yang ilustrasi, ada 3 pilihan, yaitu satu per satu, per baris, dan seluruh hiragana. Nah, untuk yang satu per satu, nanti kita akan mempelajari hiragana, masing-masing huruf hiragana, dan ilustrasinya. はい。さあ、これ何て書いてありますか？インドネシア語が書いてありますね。皆さん、ちょっと大きな声で読んでください。Hai, bacanya apa ya minasan? Ayo kita mau dengar kira-kira bacanya apa ya? ada bentar.そうですね。ada ular. ada ular. Ada ular, seperti itu ya. で、これインドネシア語ですよね。Hai, ini adalah bahasa Indonesia ya. ひらがなメモリーヒントのインドネシア語バージョンは、インドネシア語で勉強することができます。ね。ちょっと見てください。イラストラシーを見てください。見ましたか？ Hai, minasan lihat tidak tadi perubahan dari ilustrasi ada ularnya menjadi bentuk huruf hiragana A. 音も聞くことができます。聞いてみましょう。あと言いましたね。はい、で次の文字です。次は、いです。Hai, selanjutnya adalah huruf I. いはインドネシア語で何ですか？イブ。イブですね。はいはいはい、そうです。さっきの今井先生が紹介したひらがな、港のひらがなコースが英語でイラストがありましたよね。Yes, sebelumnya yang saat dijelaskan oleh Imai Sensei adalah di Minato menggunakan bahasa Inggris ya. はい。いはイヤーでしたよね。耳でした。はい、sebelumnya I adalah ear atau kuping, mimi desu ne. そうです。でも、インドネシア語はイブ、ね、イブです。Hai, namun di aplikasi ini karena menggunakan bahasa Indonesia, jadi kita menggunakan ilustrasi sesuai dengan kata-kata bahasa Indonesia, yaitu ibu. どうですか？覚えやすいですね。Jadi gampang diingat ya, minasan. はい。次、うです。さあ、うはどんなイラストでしょうか？ Hai, kira-kira ilustrasinya seperti apa ya? 何ですか？ Apakah ini? Udang desu. うだんですね。その通りです。皆さん、うだん好きですか？ Minasan suka udang tidak? Suki desu ne. そうですか。好きではありません。Sukiじゃありません。もう言いますね。はい。ね、うです。うだんのうです。音も聞いてみましょう。次は、えです。えは何でしょうか？え。何ですか？ adalah apa itu, minasan? Kira-kira ada yang tahu? Ekor anjing. Ekor. そうです。エコーですね。エコールアンジン。犬の尻尾ですね。はい。見てみましょう。かわいいですね。
犬。可愛いです。はい。かはい、inu no shippo atau ekor anjing. Nah, はい、音も聞いてみましょう。次はおです。お。 nah, selanjutnya, oh, kira-kira ilustrasinya apa ya, Sensei? はい。おはどんなイラストだと思いますか？わかりますか？これです。何ですか？オジェクトです。皆さん、オジェック乗りますか？ね、Minasan pernah naik ojek tidak? はい。はい。面白いですね。はい、乗りました。はい、もう一回見ましょうか。もう一回ね。こう Jadi なって kita lihat perubahannya ya, kira-kira oh itu Ya. dari mana? こうなってこうですね。ね、これもインドネシア語ですね。オジェック。ね。英語の時はオンザグリーンでしたね。全然違います。Saat bahasa Inggris sebelumnya on the green ya, orang sedang main golf. Sedangkan bahasa Indonesianya mengikuti kotoba atau kata-kata yang di bahasa Indonesia yaitu ojek. こんな風に、全部のひらがなにインドネシア語のイラストラシーがついてますから、とっても覚えやすいです。Nah, dengan ini minasan bisa belajar hiragana dengan kata-kata dan ilustrasi bahasa Indonesia. Jadi harusnya bisa gampang diingat ya. はい。で、今ここあからおまで勉強しましたけど、続きもこれで勉強することができます。Hai, yang tadi itu minasan belajar A sampai O, nanti selanjutnya minasan juga bisa belajar seluruh huruf hiragana. それからひらがなには、たくさんあるんですけれども、ね、イラストを見たいというときにはこれが便利です。これを見ると、さっき今勉強したのがありますし、次は、かですね、かきくけこもありますし、さしすせそもあります。Hai, minasan bisa melihat seperti daftar isinya ya, seperti yang tadi ada A, I, U, E, O, kakiku, keko, dan selanjutnya. はい、文まであります。Hai. Ada sampai huruf N. はい。で、こうやってひらがなを覚えました。ね。今度はクイズで確かめましょう。クイズをしましょう。Sekarang kita akan coba kuisnya ya, minasan. Ayo ikutan menjawab melalui chat dan bisa juga melalui ngomong langsung ya. はい、皆さん、素出しアップですか？はい。はい。はい、先生です。はい。それでは、まず読み方ですね。読むクイズをしましょう。 Hai, sekarang kita akan kuis membaca. で、全部選んでもいいんですけど、ね、今日勉強したところだけにしましょうね。それで始めます。はい。minasan. Hai. で、か2、3です。1、2、3です。2ですか？いいですか？です。1、2、3ですよ。2です。いいですか？はい。2の選択。あ、正解です。ね。ちなみに、かはね、かきですね。かきでかです。はい。じゃあ次の問題です。はい。1、2、3です。チャットボックスに書いてください。1番です。1番です。2番です。1番です。簡単ですね。オージェックの方ですね。はい。もう一つしましょうか。これは2番です。2番です。はい、正解です。普段でしたね。次のクイズをします。次のクイズは、
選ぶ。 Nah, sekarang kita akan melakukan kuis selanjutnya yaitu memilih hiragana 今度 ya. はこのね、一ア番ルファベットを見て、一番1、2、3から選ぶ。1、 Hai, 2、sekarang 3 ada tulisan alfabet alfabetnya. 一番 Minasan bisa pilih 1, 2, dan 3 ya. Wah, hebat semuanya. 一番。あ、 Ichiban 1 desu 番 ne. 一番です。 Sekai. です。苦しいですね。はい、もう一つやりましょう。これは一番ですね。一番。 1番ですか。1番ですね。はい。コド。 Kodok desu. 孤独。じゃあ今度は、聞いて選ぶ問題ですね。 Nah, sekarang kita adalah mendengarkan lalu pilih. Minasan dengarkan baik-baik ya. いいですか。き。 2番です。二番二です。番。 2番。二番。おー、 Oh, sugoi. キはね、キリキですね。左キ。左。こっちあれこっち Kochi. こっちあれ Kochi desu ne. はい、左ですね。 Hidari desu. はい。二番。二番。 2番です。ね、エコールでしたね。はい、もう一つしましょい。一番です。番です。う。イブのいでした。はい。皆さんすごいですね。耳がいいですね。はい、ありがと最後のクイズです。最後のクイズは、形が似ているひらがなの中から正しいものを選びます。ちょっと難しいです。 Hai, yang selanjutnya adalah hiragana yang mirip ya bentuknya. Nah, mungkin agak susah nih Minasa. Hai. はい、これ、一番1、2、3、どれ一番。一番。一番。一番おー、はい、一番。はい。ね、ここで復習できます。ね、うはうだんのう、つは津波のつですね。つらはランプのらです。はい。もう一つしましょう。これは ?1、二2、3番です。二番です。二番です。Oh. 二番。二番です。はいです。ね。似てますよね。ちとろとる。似てます。ね、似ていま Mirip すけ ya ど、 huruf 違います。 C. Huruf C, Ro, dan Ru itu mirip tapi berbeda ya Minasang. ね、こういうクイズで勉強してください。はい。あと続きは皆さん自分で勉強してくださいね。 Hai, jadi Minasang kira-kira seperti itu bisa belajar hiragana ya. Nah, selanjutnya silahkan Minasang download aplikasinya dan belajar hiragana sendiri. はい。じゃあこれで終わります。ありがとう、先生。はい、ありがとう。ございます。ありがとうございます。ありがとうございました。 Hai, terima kasih Maria. ありがとうございます。 Hai, selanjutnya akan kita adakan sesi tanya jawab. Saya kembalikan lagi ke Anggiasa. Hai, yoroshiku onegai shimasu. Oke, teman-teman sekalian, bagi yang ingin bertanya, silakan untuk bertanya di kolom komentar Zoom maupun di YouTube. Nanti saya akan bantu untuk terjemahkan. Tadi sebetulnya sudah ada satu pertanyaan dari YouTube. Auspicia san kara no shitsumon desu. Hai, 日本人の名前はカタカナで使用できますか？使用したら、使用方法は特別な条件がありますか？はい、ありがとうございます。カタカナで名前をつけてもいいです。でも、日本人でカタカナの名前の人は少ないです。大体、漢字ですよね。漢字があります。で、漢字の読み方はひらがなで書きます。で、漢字がない名前の人もいます。で、そういう人はひらがなの名前が多いですね。でも、カタカナの人もいますよ。いますので、カタカナだから外国人ですということではなくて、日本人でもカタカナの人もいます。タレントさんとかね、芸能人とかカタカナの人も多いです。
arigatou gozaimasu. Jadi sebetulnya orang Jepang pun ada yang namanya menggunakan katakana. Seperti contohnya itu ada beberapa artis atau talent yang menggunakan katakana. Tapi sebetulnya nama orang Jepang itu kan biasanya ditulis dengan kanji. Nah, dari kanji itu biasanya ditulis dengan hiragana. Tapi bukan berarti orang yang menggunakan namanya menggunakan katakana adalah orang asing. Jadi orang Jepang pun ada yang menggunakan katakana dalam namanya. Baik, selanjutnya kita akan ada yang angkat tangan. Nanda-san, silakan. はい。先生、質問があります。漢字は多いですよね。どう多いの漢字が覚えられますか？はい。それだけです。ナンダさん、ありがとうございます。いい質問ですね。はい。漢字たくさんありますね。日本で、小学校と中学校で習う漢字があります。だいたい2000ぐらいあります。2000。多いですよね。で、日本人の子供は、小学校1年生から少しずつ書いて覚えます。少しずつ書いて覚えます。で、大変です。それ大変なので、皆さんは、おすすめは、一つずつ書いて覚えるのもいいですけど、単語で覚えるのをおすすめします。単語。例えば、学校とか、携帯とかね、ありますよね。いろんな漢字の言葉がありますよね。漢字の言葉で、漢字と言葉を一緒に覚えるというのがいいんじゃないかなと思います。でもいろんな覚え方があるからね、好きな覚え方でも大丈夫です。ちょっと長いですけど、お願いします。アギヤさん。Baik, tadi ada pertanyaan dari Nandasa, itu kan kanji itu banyak, ada berapa, terus ternyata bagaimana cara mengingatnya, dan Morita Sensei bantu menjawab itu kanji itu sekitar ada 2000-an. Nah, dan cara mengingatnya biasanya si orang-orang Jepang itu dari SD, dari kelas 1 tuh menulis satu-satu kanjinya itu. Nah, tapi Morita Sensei juga merekomendasikan agar teman-teman semua kalau belajar kanji itu bisa berdasarkan tanggonya atau katanya, kosakatanya, seperti gakko gitu kan, jadi nulisnya gakko seperti apa gitu, lebih cepat mengingat kanji. Hai, 先生ありがとう。はい。次のはひらがなとカタカナは最初はなんかカタカナの方がいいですか、ひらがなの方がいいですか？はいはい、いい質問ですね。はい、そうですね。もし皆さん自分の名前、さっき今井先生ね、外国人の名前はカタカナで書きますって言いましたよね。だから皆さん自分の名前を書きたいですとか、自分の名前を読みたいですというときは、カタカナが必要ですね。あとは、町の名前もそうですね。ジャカルタとか、バリとかね、バンドンとか、あと国の名前、インドネシアとか、そういうのも、カタカナで書きますから、カタカナが分かるとね、結構いろんな自分のことが書けるので楽しいです。でも、日本語の文ですね、おはようございます、こんばんは、ありますけど、これ普通ひらがなで書きますから、ね、自己紹介するときはひらがなも必要です。例えばちょっとチャットに書きますね。例えば、私はアフマドです。こんなのありますね。私はアフマドです。で、アフマドさん、ね、カタカナでアフマドって書きますけど、私はですはひらがなで書きますよね。だから両方勉強しなければなりません。大変です。Ya begitu. Jadi tadi ada pertanyaan dari Andisa, apa yang harus dipelajari, hiragana dulu atau katakana dulu. Jadi berdasarkan Morita Sensei. Jadi kan kita tuh sebetulnya orang asing ya, mungkin kita lebih cepat itu untuk menuliskan nama dan nama kota itu kan biasanya harus menggunakan katakana. Jadi kita harus bisa katakana. Tapi kalau kita ingin menggunakan bahasa Jepang, kita harus menggunakan hiragana seperti ohayo gozaimasu dan mengenalkan diri. Jadi sebetulnya itu harus berbarengan ya. Jadi untuk orang asing itu
mungkin katakana dan hiragananya belajarnya harus seimbang seperti itu. Hai. Hai, arigatou gozaimasu. はい、どういたしありまして。がとうございます。じゃあ、質問は、satu lagi. Hai, satu. そうですね。次の質問は、多分皆さんは漢字についてですが、日本人は漢字の勉強するのは大変ですか？いい質問ですね。大変です。大変。さっき2000字って言いましたけど、中学校までに2000ぐらい、2000以上勉強するんですけど、漢字が苦手ですという日本人の子供はたくさんいます。でも、日本では、生活していると、ね、ニュースでも漢字見ますし、新聞でも出てくるし、街を歩けば看板にもあるので、自然と勉強しなくても漢字を見ることが多いですよね。だから、皆さんよりは多分漢字の勉強は簡単だと思います。皆さんは全部勉強しなければいけないからね、大変だと思います。Jadi tadi ada pertanyaan dari Januarsa, apakah orang Jepang sendiri kesusahan belajar kanji? Jadi jawabannya iya, karena mereka pun belajar dari SD sampai SMP itu untuk menguasai 2000 kanji. Jadi kebayangkan SD sampai SMP itu berarti 9 tahun ya untuk belajar kanji. Tapi mungkin karena mereka hidup di Jepang, jadi ada lihat kayak banner tulisannya bahasa Jepang, terus penunjuk jalan tulisannya bahasa Jepang, terus tulisan yang selama dilihat itu pakai kanji, maksud saya bukan bahasa Jepang pakai kanji, jadi mungkin lebih biasa untuk melihat kanji dan lebih gampang untuk belajar kanjinya. Beda dengan kita yang hanya melihat kanji itu di buku bahasa Jepang saja. Jadi mungkin sama-sama sulit, tapi karena terbiasa melihat orang Jepang, jadi lebih mudah untuk belajarnya seperti itu. Ya, tabung saigo wa nanka ageta hito ga arimasu kara. Hai, Alvin san, dozo. Silakan Alvin, ada yang ditanyakan? Hai Sensei, izin bertanya, itu di aplikasi yang buatan JF itu apakah ada yang kanji versi Indonesianya atau tidak? JF のアプリにはなんか漢字の英語版がありますか？はいはい。ありがとうございます。さっき紹介したアプリは、ひらがなとカタカナと漢字があります。で、漢字は英語バージョンしかありません。ひらがなとカタカナはインドネシア語バージョンがあります。Ya, jadi memang yang tadi dijelaskan itu adalah yang edisi hiragana dan katakana. Dan hiragana dan katakana itu ada edisi versi Indonesianya. Tapi untuk yang kanji baru ada untuk versi bahasa Inggrisnya saja. Jadi mohon doanya atau ditunggu ya untuk versi apabila ada versi bahasa Inggris. Amin. Ditunggu, Sensei. Arigatou gozaimasu. Hai, arigatou gozaimasu. Hai, sudah. Terima kasih banyak Anggia-san dan Morita Sensei. Arigatou gozaimashita. Minasan juga pertanyaan-pertanyaannya sangat bagus ya tadi. Selanjutnya, Adito-san, boleh di-share screen kembali lagi ke presentasinya. Hai. Nah, tidak terasa nih kegiatan kali ini sudah mau selesai. Nah, sebelumnya kami ingin tanya nih ke minasan. Berikut adalah sugino tema atau tema selanjutnya. Yang kita sudah pelajari hari ini adalah hiragana. Selanjutnya ada anime atau manga, nihongo raku-raku, sama marugoto. Nah, kita tuh sebenarnya tema di Minato ada banyak lagi. Kira-kira minasan semua ingin membahas yang mana ya untuk kegiatan selanjutnya?
Nah, Anime minasan atau manga? anime atau manga desu ne. Itu memang paling menarik sih menurut saya juga. Nah, Anime. anime desu ne. Marugoto no kotae mo arimasu. Hai, Adito-san, sugi. Onegai shimasu. Nah, minasan bisa pilih dan isi apa yang paling menarik bagi minasan di angket ini. Link angket akan dikirimkan juga via chat. Dan di dalam angket itu nanti juga ada kuis. Nah, yang namanya kuis berarti ada hadiahnya dong. Hai. Kira-kira hadiahnya apa ya? Buku. Buku desu ka? Nah, ini nih yang ditunggu-tunggu. Hadiah untuk pemenang kuis. Ada 2 pemenang kuis yang akan kami pilih. Bagi yang tercepat menjawab dan yang betul semua, atau yang paling banyak betulnya. Nah, itu hadiahnya ada di sebelah kiri. Lalu, setelah itu, jika minasan sudah menyelesaikan, kami akan menyiapkan hadiah untuk 3 peserta yang tercepat menyelesaikan kursus hiragana. Nah, jika minasan sudah selesai kursusnya, minasan akan mendapatkan sertifikat. Nah, itu sertifikat tersebut silahkan dikirimkan melalui email ke bahasa@jpf.or.id. Ada di bawah sini ya emailnya. Sertifikatnya minasan kirim ke situ. Nah, 3 yang tercepat nanti akan kami kirimkan hadiah. Nah, emailnya kami tunggu sampai tanggal 31 Agustus ini ya. Nanti akan kami pilih nih kira-kira siapa yang tercepat ya. Baik, lalu mungkin bisa dilihatkan lagi kali ya link angketnya tadi bagi minasan yang belum save tadi, tapi di kolom chat juga ada sih ya link angketnya kalau minasan mau langsung isi sekarang silahkan. Kuisnya juga gampang-gampang kok kuisnya ya, harusnya ya. Hai, baik, terima kasih minasan sudah mengisi angket dan kuisnya yang nanti juga tidak apa-apa. Nah, sekarang ini saatnya kita mengambil foto bersama. Minasan, silakan menyalakan videonya jika ingin di capture. Kalau tidak ingin di capture juga tidak apa-apa, dimatikan saja. Hai, Adito-san, yoroshiku onegai shimasu. Oke, hai, terima kasih Sera-san. Jadi kita akan foto dulu ya Minasang sebelum kita mengakhiri acara ini. Jadi pertama-tama untuk yang page 1 ya, di yang pertama saya akan foto ya. Hai, 1, 2, 3, cheese. Oke, hai, lalu ke halaman kedua. Hai, Minasang ada halaman kedua. Siap, 1, 2, 3. Oke, masih ada ya 7 halaman lumayan nih Minasang. Oke, untuk yang page ketiga. Oke, hai, it's me, sa. Hai. Oke. Hai, dilanjut. Ternyata yang 4 sampai ke 7 ke sana nggak ada yang on kamera ya. Jadi saya akan screenshot cepat aja. Oke, Minasang, terima kasih ya sudah berpartisipasi dalam acara ini. Minasang arigatou gozaimasu. Hai, terima kasih Adito-san. Hai, minasan, terima kasih banyak ya sudah hadir pada kegiatan kali ini. Nanti mungkin doakan saja kita akan melanjutkan kegiatan Minato Jishukosu, belajar Minato bersama-sama bersama kita semua. Nah, otsukaresama desu. Minasan arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimasu. Minasang arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Hai, minasan silakan klik tombol